Duming Mabali namin. Oh. Napirmaanan, binigna. Apay, pangaramatam, iti dahito yung Certificate of Indigency. Aramatek man nga agkid daw iti tulong iti gobyerno, Chairman. Masakit nga ni amang ko. Agkaka na tirimor a sakit na. Anya? Kas kumaitan niya? Adda ka dita nga angkit. High blood. Sakit iti puso. Kidney failure. Sakit iti dalam. Sa antapay na bato na. Sa? Ay, San samot ka na mabilang ti sakit ni amang mon? Nga ron, Chairman. Makasangit ka mang padunot. Sapay nakangingina dagiti agas na. Awan mat nga ron ti amo kapag kidawan iti tulong. No saan nga iti gobyerno. Sige. Bayan. Agpasolisitak to iti tulong kadag iti kabaranggayan. Tay supay iti mauror. Na, Chairman. Agyaman na. Talaga nagsaya at ka, barangay Chairman. Manang tulong ka, kadagitikas ka na kami ang manigrigan. Ay na, maangkan ka, Chairman Duming. Inagkamot ng ti kanawa na pingping ka. Uray, day tamatlat may subad ko iti kinasaya at mo, Chairman. Sapay ko ba, tadi ka maumuma at tumultulong ka na kami. Sino kumapay tagtitinulong no sana datayaw? Bayam, tano maalag tayo honorarium ka, mangtagdak to pa. Ha? Ay, ina, magkan ka man Chairman Duming. Itay, ti kanawa na pingping ko ti inagkam. Ita, ti mat kanigi na pingping ka. Ano yan? Pasensya kan, Chairman, Tila, mararamid ko. Okay lang, sana parikot na ita. Kan bayam, tay bagag tumot kan ni katugangak akagawad gusteng. Tamang tumot iti tulong na ken ka. Ay na! Magkan ka man ano kas talaga. Gusto na binig na. Parigatam mo tapingping ko ni ti agak. Gusto na jayo. Sorry, Chairman. Jak ngamin, mas baalan ti ragsak ko. Sige, mapanak may garud ta, agpaili akpay. Inaggumatang iti agas ko. Agas mo? Apay, anyat agagasam? Apay, di mo makita na gito'y adda dito'y rupak, Chairman. Anya na kita? Rashes, agbibinatlag mo ton. Jakman amon, anya da ito'y. No kamuras, chicken pox, kaskada dengue pa'y katngatan, sige pa'y. Mapanak pa'y, Chairman Duming. Hello, Duming. May kahan, Duming. Sino ka? Ay, nagloko kan. Apay, di nak mabigbigan. Ay, pasensya. Saan kayo ang mabigbig, ama? Sino kayo nga minaya? Ay, nagloko kan nga anak ko iti bunyag. Manolat tawan mo, ngam agkabaw kansan. Di mo kunaan, anapigpig sa pati memoryak ngam sika. Sino kayo ang minaya? Kanapay ngay may kayo dito balay? Ay, thank you. Ala, sumber kayo mampay. May kayo? Ay, Rimbuan kami ni Rosa, tabi naon ko napanakitsinda. ay, apay nalipatan na kaon. Sak ni ninong mo nga isko. Tay nga'y ninong mo iti bunyag. Isko? Uy, malagip kaon. Hanggang ako rin kayo. Saan aya? Anatay kayo ideng? Loko ka. Nikatu kayo nga isko ti bagbagam anatay. Ninong mo iti kasarday jay. Ngamsak ninong nak iti bunyag. Ay, huwag gayam.
nalipatak mo't ngagpayson. Apaya nakaumay kayo. Awan, umahayak la umilew. Masikuranak ijay balay. Ito nagpaspasyarak. Aghingga adito'y tinakadandanonak. Ha? Aguri kayo. Nagadumot na borloloy yaw. Nagitalaunay lapayag yaw. Nagadumot ti aritos yaw. Wen. Puro abalitok dagito'y talo nga agpapares nga aritos. Paaritos sa kumapay to'y agungkaw. Ha? Ang agparigat na ang mga bot. Nakulbot kanaw. Ha? Kan pati ramay yaw. Kompleto ti singsing na. Balitok mo't na kita? Wen. Ay, na yan. Di kay nga rod agmarmarang mang itarwar ni naong. Tamangan no, holdapon na kayaw. Ay di nakpagdanagan barok. Saan abasta maikat dagitoy. Taadalak da. Anya? Por Diyos. Ninong ko kaningag paiso da ito eh. Imbag na nakapanaw na di alakay. Saan nga taan ni tatang ti bagbaga na nga anak na iti kasar? Uno anak na iti bunyag? Sirmanak ngagpaisuitan dito yung nagbugsutan. Amangan no ni katugangak ti imbaga na barangay chairman nga anak na iti bunyag. Naimasak mo't kami nun tinaking istorya. Nagbidot sakit di ngagpaiso na di alakay. At dan sa kami kabaw nan. Nakaado ti alahas na. Tawid na ka no. Ay na. Nagpaiso at tawid na nga tanagit siya. Tagipat ganun so nga insuot na amin ay. Ang madimot akitaan no nagano ti aggilgilap iti pasit ti bagi. Ay, iturok ko malangan. Tsak manan malaptan na ito. Makariingak tungata intun sa mga patiros. Imalatiw kayo mat kakang. Ay ama ko na laklakay kayo mat iti sa nga 15 taon ngam iti siyak. Ay, langgong kamot amay sa. Ninong kunam kanyak. What? Kasano nagbaling ka ninong ko? Si kamot kayam day di inanak ko iti bunyag. Ay agkabawaksan atalaga. Anya? Ay, isublat naksakit di nga lilawon da ito'y abudol-budol. Ay, di nakmatmatan akas lakit din adda kayat mga agawan dito'y kinataar ka. Ay, kat ni Domeng, timbagbagam nga anak mo, iti bunyag, isuan nagdagos ka, balay da. Ay, si kagayam dayde. Lakay ka na nagbunyag kahit. Anya? Wen, no sa anak pa'y ngagkabaw.
Barito kan, idinalagip na kaapabunyagan dagi dinagawan at dadakkel mo. Anya. Nagpaisun sa akin iti bagbagada ito ya. Panunutem, matandaanan nakmet nga ta. Lagip nak nga ta. No ipakita dagiti pagilasinam kadagiti nagbalin aninong mo. Anya. Kaweng ti kanawan atangan ti sakak. Kita umon. Ha. Makita maun. No at atidog pa'y kuma. Kasla kumpayan ti itsura na. Malagip maun. Anya. Saka-saka ti kaadwan na tao. Idi panawon me anatatarake. Iso ano adda kalyaw dagiti ramramay ti saksaka kas kadamok mo kaud. Ay kahit sang kakitan anya. Mamatikan asyak este si kati anak ko iti bunyag. Asaan kat ajay manhugang mau. Alawen-wenen. Ita, anyang ruti gagaram, tayo may kamutin dito'y balay may. Makipagdagusak pala dito'y balayo No mabalin. Ay, isumot lang nga obamon da ita bakpak mo. Ngay malatiw dito'y ata plano mo't ganti makidagusain. Wansa. Ay, wan. Imayak ngamin dito'y balay ti potot ko itiruar. Anya? Ay, anya jay kinunak itayen. Win. Umay kata isurok ti bakanti a kwarto. Ag kwarto ka ata, di ka ket may display dito'y salas may. At damat nga rod itaninong yung tatang. Anyat kinuna ni nanangay. Anya pa'y ngay. Ure agkutak, akasla makaitlog adu malaga akit. Awan mabalin na. Anya? Unmat. Apa man anay tulod ko iti bakante a kwarto. Kit kunamlan ay naktangan launay anagilad. Anyan? Nagilad at agusan? Wen. Sa idikwan. Agkimukimutin dagiti subil na. Ay, kasi mo talakay. Napayapin manaw kit di na dinagpakada iji balay. Ay amang ano minulagatan mo't ni Doming Kapilitan amulagatan na Saan mo't amaliklikan amulagatan, titawa ka sarita tayo. Di kayat ko asawan. Amang ano binut-buteng na mo tapno pumanaw laeng. Ay, diyak ka mo Palutputem to di asawam. Amang ano binut-buteng na sana imbaga nga umay dito'y balay main. Anya? Saan mat nga tatang? Ngala. Gagangay lang mo nga ikalintigam ni Doming at asawam nga ron. Ito sige. Ninong ko pa'y laeng ni ama isko. Hey, imbag man ta nakaumay kayo dito'y barangay hall, apong. Wayne, asino kan, makiap-apong. Ay siyak ni Tanod Uken, apong. Uken? ay nagado nga irabak mo anagan, Uken pa. Ay na. Uken mat talaga tinagan ko. Anya aya ti problema, apong. Ay awan matket day. Sa anak ang makipagproblema iti Uken. Ay adda ayuda. Ni? Ayuda.
ayuda ka di tigagarayo dito'y barangay hall, apong. Ay, awan ayuda. Ay, awan pa'y kunak kuma. Mabalin nga danto inton pa nagbabagyo. Ay, ewan anya. Awan mo't gayang bagyo na. Umay kayo Agtugtugaw kayo pa lang dito'y labi ti barangay hall. Pag-urayan nyo kini Chairman Doming. Ay, ewan man. Kasta ati manakam nga apaw. Pagtugawan na ti apong na. Dayta ti pagimbagan na, tauray at dakabaw na, kitsa na dagulit. Wen nga raw. Natulnog pa'y. Imbag man day ta alakay. Tanausempay lang agalahas. Nadlaw mo magkayam dagiti nagado asing-sing na ukeng. Wen sakit kaslay gaggagara na nga ipadlaw. Yak mat nagpadlaw anadlaw ko. Planok nga ro sagutan. Ape asagutan nyo. Birthday na ka day. Saan? Basta sagutak. Ada dagitay sing-sing ko ide asaan ko nga isusuot. Itid ko kingkwanan. Tapno makumplito ang masing-singan dagi ramay na. Anya? Naasam iti alahas. Isu asayang mo't dagi sing-sing ko ide. Tasaan na maisusuot. Kaya't na nga tama at DJ sing-sing yu ide nga isuot. Anya kita di na kaya din. At dapat mo't bakante ang mabalin asing-singan. Itid kuntuman kidingag paisuking ko na dagijay. Naimbag nga oras yo, apong. Ay, naimbag nga oras mo mat basang. Adda ka bagyam ditoy. Ha? Awan ka bagyak dito'y barangay hall, apong. Sino kayo? Ay, amang ano agkabagyan ta. Anyat na ganmaw. Ay, siyak ni binig na unat. Ay, dandan ay. Anya ti dandani, apong? Dandan ni agkabagyan ta. Unat ka. Bako akmag. Kurang. Ha? Agbakko kayo, apong? Wen, bakaw. Angem no bakog kuma. Amangan no si kanday din na po kaw nga apaw. Narabak kayo mata, apong. Ay, awan mat opisyal dito'y barangay hall. Ayan da? Ay napandan sa nakipangan. Sa ordang araw ta pinanawan dakit din dito. Sa akong ti pinagbantay da. Kasta? Ay, Ang dala ko mapapirma kini chairman. Ado ti alahas yo Baknang kayo siguro niya. Ay, dagitoy. Ay, tawid ko dagitoy sing-sing ko. Pakalaglagi pa kadagi din nagawan adadakkel ko. Isumat lagayam. Nabalor nga tadagita. Kababaluran Naggasat kayo. Ta iti day ta akala kayo. Kat adda pay la pakalaglagi pa nyo kadagiti nagawan adadakkel yaw. Wan mat. Anggam no adda masara kak akabagyak. Ipatawid kumuten dagitoy. Tapno addan tumut pakalaglagi panda kanyak. Kasta? Wan. Ay, sayang. Nung agkabagyan tayo kuma, amang ano siya ti agtawid kadagita. Kumaa. Ay, manot tawan nyo, napong. Nasurukan nga 80. Ay, agad dandanin ti oras yaw. Ay, nasken amay patawid yu daytan. Ay, awan mo't nga rod masarakak at talaga akabagyak.
Isungarod nga agpaspasyarak, tagsapsapulak iti kabagyak. Amangan nyo siya ti kabagyan nyo, apong. Siya akong ti pangipatawidan nyo kadagita. Kayat mau. Ay, ay, nagsayaatan. Ay, ala, uksote kaun. Ay, apo aya. Ay, maksay matagitoy kat, anda dito'y ramay ikaw. Ipatawid yung agpay sa kanyak? Wenan si kamot ti interesadaw. Makalaglagi pamot kanyak. Ay, gambang mat na nagito'y kahit. Gambang? Wen, awan balorda a kwarta. Nabalorda iti laglagay. Tawid mon basang. Malas na dyan. Piki atawid mo't lagayam. Piki. Anyan. Natagtagainap ko mo't tanji nagkunkuna aninong ko. Doming, mabali namin. Nagita kakabsat, ti basit na kapanunutan, akayat ko nga ibinglay ka iti agnayangay. Ken interesado ang makasurumot nga agsurat iti istorya, kas panang tagibi tayo iti pagsasao tayo nga Ilocano. No, adaman lang iti komento, ken suhestyon nyo, si dadaan to'y kabsatyo ang mangawat, ket pagsasaritaan tayo iti sabali man na nagundaway, ngayon tayo panagtataripnong iti online. Naimbag, arabi kadatayamin. Ay, kamanak. Nalpas mo't lang ang telektor, ano ba yung sagsaganak? Bravo! Ah, Naglaing ka, Dom. Excellent grade mo, kanyak. thank you. Kunakit ang nagdingag karosa. Imbagak matkan-kan. In-click ko tilink itay, sakbayan ang rugi kang ag-lecture. Iso amay sak, mata nagdangag iti lecture mo. Mayat ah. Makasuro aksamat nga agsurat iti istorya nakaskasano Naging bagay, naging interes ka. Nalakala nga masursuro, basta desidido kung interesado ka. Ang mga nun nalalayang kanton nga dayo nga masyakit nun nagangay. Ado matla nagdangag. Ano po masigurado nga adun to tagdengag no maulit pa Ay, maturog ako maitayan. Ngam nakita ti baro nga isyo ti magasin na pagipatulod iti sursuratat na istorya. Agsurat akpay ko maitay. Ngam nagbasa mo't iti istorya tinasango kon. Lapintas met. Ito'y fantasy fiction asarita jay padag a contributor dito'y Iloco Magazine. Nailunod adama ti bida iti istoryana. Nairamraman ti prinsesa. Kita lang agpaiso ti partot ti panunot. Nasariwawag ti panagpampanunot dahi dyan. No pa'y amok ang nag-research mo. Masigurado ka sa naabukod nga imahinasyon na itidado mga imparang na iti istoryana. Talagang amin nga naskan ti panag-research. Ano ti maadal, no managsukisok ti tao. Ay na. Iridap ko man labit. Napanog dagiti matak anak computer. Sakat nagbasak pa'y.
Paginanak manmet dagiti matak. Narikat met no bandugak iti husto dagiti matak iti utak ko. Pagkaginawak nga kitam. Asino nga taday taapakat asumrak kuma dito'y palasyo? Nagsarimadang matditayan titak kalari daw. Asit dakman. Ayan nga ta ni Dama Pilisa. Iso ko matimandara kamang damag no nyat kakara dayta. Anyat masapol yo? Agsubli akon. Anya? Agsublikan? Sa dino? Dito'y palasyo ti prinsesa ang nagserbiak iti adu atawan. Anya? Nagserbiak dito'y. Nauyong tirena ngam saan ko abalsen. Ha? Asino ka talaga? Soldado! Soldado! Umayan, madaydayaw a prinsesa. Asino dahi ito'y pinastrek mo iti inaladan ti palasyo? Agsubli ka nun nga agserbi iti prinsesa. Angam, kasta saan mat ada kayo ti imbagan a prinsesa. Sa pinastrek yo? Awan ng pastrek kanyak. Iso nga awan mapabasol iti kaadakon dito'y ridaw ti palasyo. Saan ka nga, ma'am mo? Saan asyak tinagserbyam a prinsesa? Saan adito'y ti palasyo a pagsubliam ako nam? Dito'y. Anya? Dito'y ti palasyo ang nagserbiak. Agsubliak tapno ituloy ko tekserbi. Awan basol day di prinsesa anay ramraman. Saan ka amawatan? Tinasaya at madaydayaw a prinsesa. Ayabak ni Reyna Sofia. Amangan no iso ti makaamam mo kinkwana. Pinayabandak ka no, madaydayaw nga ari. Anya ka diti ibilin nyo kanyak. Ayan, timbagayo a babae ang nagdursok nga imunag iti palasyo, soldadaw. Adda iti pagawatan ti sa nga ili, madaydayaw nga ari. Kasarsarita na ni Kusinero Tamna. Kasta ka day, bantayan nyo, taamangan no budol-budol na jay. Wen, madaydayaw nga ari. Ket noan niya ti mapaliiw yo, soldadaw. Ibagayo adagos kanyak. Maaramid ti bilin nyo, apo ari. Aduket dagiti manglimlimo. Kunam no kakasida wenno agkasapulan day titulaw. Gayam, adadrakas agagamda. Saan mi nga ipalubos akas ta ti mapasamak, madaydayaw nga ari. Rumbeng lang. Tanudakas ti panggap da dyan tao, ket adadakas amaramid na kada tayo. Da kayo ti dosaak. Saan kayo nga agdanag, apo ari? Kas itinakunak. Saan mi nga ipalubos ang mapasamak dayta? Trabaho mi ti mangsalaknib kada kayo. Dayta man ti magustuak soldado kirat. Sige, mapankan iti pwistom. Ketulitak, bantayan, wenno paliiwen nyo ti garaw da dyan taon nalawag.
Sino nga taday dyan ngagpaiso a babae? Ubing kan napintas ti timog na. Ngam bakit tilangan na? Wino, medyo kuretreten ti rupa na. Ay, anya nga tati kahit asawan day ta. Iso anas ken launay ang mabantayan daan na imbag. Papaliiw ko ang nasayat day jaya babae. Ang mga numang limlimo lang. Ket adadak sa panggap na iti may sakada kami dito ipalasyaw. Nang runa kanyak. Amang ano da panggap na amang padisi kanyak nga ari. Saan may amo day jaya bakit? Ngam, saan sama tabakat, amakari? Pagkunam, naglawag mo ta makita dagiti kuretret iti rupa na. Ngam saan ako retrati ko dil dagiti takyag na. Jay laang rupa na ti kastaunay ti kunas na. Unsan niya? Kan jay boses na. Saan a boses ti bakat amak ngari? Adan sakit karkar na iti daya si Mangbay dito palasya. Saan samad a pinapanaw ti inak arena? San met? Nasa ni Reyna Supingak nga inam anak wa prinsesa. Kabaliktad da di Reyna Asigo da nagnanaed dito isakbay ang nagdapat tayaw. Ubingak pa di may tayo dito'y amak ngari. Wen, isuasan mo matandaanan da di Reyna dito awanin da jay. Natay ka din? Noon nga ta? Intalaw nga mindagiti pasurot ni Buroka. Asino mat day jaboro ka, amak ngari? Dahi tayo Reyna dagiti mangmangkik. At damat rin na dagiti mangmangkik? Ada! Ningarod Buroka. Amang ano si bibiyag pa jay bagbagayo arena. Kat adda pa ila ija ayan ti Reyna dagiti mangmangkik. Mabalin na kasta. Ayan nga taday dya arena dagiti mangmangkik. Payad damagam no sa dino tayan na. Kayat ko makita, amak nga ari. Aniya. Ay saan? Ang mga nusan na ka napalubusan nga agsubli dito'y palasyo no makita na ka. Ha? Nakabut-buteng na di anak ko, prinsesa. Ang mga do pagbalin na kapaya na lahad, tasublatin na ta kinapintas mo. Ay, delikado. Eh. Naidasaran dagiti taraon madaydayaw nga aray. Angam da kayo lang mat kani Prinsesa Rosita ti agsango. Wen, san pa yasimangpot ni Reyna Sofia? Amangan no, ipapas na ti iliw na jis narungkaran na nga ikit na di pagarian kawayan. Ay, ijay gayam tinapanannan. Angam dispensaran nyo madaydayaw nga aray. Jak na anawa. Jay simbang baya bakad dito'y palasaw. Isunti kadwak anang isagana kadagiti taraon. Anya? Nalaing sakit niya kusinera, madaydayaw nga aray. At da ka barbaro a resipe, may pasango kada kayo. Specialty ka no, ti sigod arena, ang nagserbyan na ilay. Ay. Jak ipiyar di sabali ti panakaisagana ti taraon ko. Ipiram ti bagbagam ng specialty na. Nay, saan nyo kayat madaydayaw? Sikati umuna amang raban. Ala, mapantan, hiji panganan. Anday ta. Naibos kon ti sa nga platito ngay nalak dita nakadasar, madaydayaw nga aray.
paliiwan dakon no agkisiwak wano saan. Oh, Awanen tinabati dito yung iwat ko, madaydayaw nga re. anyat mariknam. Oh, ay mayat pairat pa nagkita kada kayo, madaydayaw nga re. Nakauna kayo matgayam dito'y panganan, amang ngari. Wen, Di ka pa nang rugi amangan? paliwag pa iti kusinero, no datama na. Amangan no agkisew. Anya? Ay mayat madaydayaw. Mayat na itaputahe, diyan na isarsaraong dito'y palasyo. Hoy, si malibukag tiriknak. Tro, ay ti talaga? Uwan madaydayaw, mangan kayon. Agyamanak. Kasta unay ti panagalunos ti madaydayang nga ari ijay insaganak at araon iti anak na a prinsesa. Ay, sayang. Taawan ti Reyna. Hoy! Anyat aramidam ditoy? Sirsiripom sa daari gusting kan Prinsesa Rosita amang mangan. Tagtagari, soldado. Madi ti aramidam. Kinitaklaan no kananda matlaji insaganak. Aha. Ang mga nuadain laok mo agayuma iji ibagbagam nga insaganam. Awan gayumak. Sige, pumanaw akong ditoy. Nasaysayat pa'y. Amangan no pakaong takpay no makita na ka ti ari. Nagusto akti putahi day jay sang sangaili. Ayan na ka din. Ay, imbagak nga agistambay lang iti hardin, madaydayaw nga re. Hayabam! Apay-apay ba nyo, amak ngari? Adalang kayat ko adamagan. Nasayat mat nga rod na ayaban nyo dito'y? Pakanan tayo. Saan? Ta sigurado ang absugan day jay. Imo na ka dianangan? Sigurado ang kabayatan nga gisagsagan na iti taraon. Mabsugan day jay. Iso ang absugan. Kasano day ta? Mabsog kunak. Mabsog iti kararaman. Agyamanak. Nikat. Apayakas la agsangit kamot. Anya mati makunam madaydayaw a prinsesa. Magustok dyan sa ganam. Iso akit dawak, ngagbalin kan nga asistant ni Cosinero tamna. Wen. Bareng santon anak kurang tiraman ti putahin na. Wan, natamnay ngamin ti kaduan na putahin na. Agyamanak. Impangag dagiti di Diyos ang ti kararag ko. Adaywan na kon, buroka! Nyat mapaspasamak ka. Agsubli akon diti palasyo. Ang mauyong kan sa amatin. Anyat mapaspasamak kan ka. Adda diti palasyo ni buroka. Amangan numangala iti kasukat ko. Kumpat ka kanyak madaydayaw a prinsesa. Kumpat ka. Amangan no alaan nakamata ni buroka. Di supingat, di kasukat mo, dama. Nagbaliw ti rupam. Nagbaliw namin pinsan ti langam. May saka, adama? Uwan, may saak adama nga inlunod ti Reyna. Inalanak ni buroka. Ngam nagsubli akon. Kaputa,
nakanyon dayjay insaganak at taraon. Ay, agyaman ak. Kung naklano agpayson nga dan la ilunod. Tagainap na kaya. Domingo, mabali namin. May anday jayin na ya. Ay, Supeng! Oh, andat pa ka-aburidwam aya. Na, inuram man amin ang dagita inururnos ko awaram dita. Ayan jay papapil dito, oy. Anya apapapel. Ay, dakitay dana magasin ni Duming. Na, adda dita ayan dagiti folder. Insalansan ko dita. Di mo lakit makitan. Day taman na Ay, nakaurnos ditan. ha. Ay, day takit ano ada aramidem. Adda lata assistant mo. Ngiwat ka nga ngiwat. Idurukan sa balin ti agbiro. Sumanao ka manan. Agpay sumata. Kanayon lang ada kadwam no ada birukam. Ta siyempre, masikuran to, dahil tayo makangkangagkan ka, iso akapilitan to at tumulong amang biruk iti birbirukam. Tagayam, at dala iti sangwanap. Ha? Nakaado ka man ako na kaun. Ay, sus gusteng, surwumot ti agbiag, akas na awan mabalin mo, apatudunan. Ha? Kanayon ka na nga. Na, Asiste. ganyan ni Suping. Nakasurun man. Sa bagay, agpaisun siya. Sana ka makan-anos ng agberok no dasaan ko ang makita ka sa pulak. Ay, sumanao intunkuan masikuranan ni Suping. Intunkuan, doha kaminton ng agberok. Tagayam, damot lay di asidag ko asan ko ang makita. Siyak man mo't itatagtugtugaw ngagbasbasa. Kawan mo't unay taramida kay barangay hulitan. Kagawa daklaan. Bayak mo't ita ni Doming ngay so ti maturturan kadag iti aginaldaw apakasikuran iti barangay. Ay, suya bakon. Ay, tay ko nangarudan dagiti agipupos iti Facebook. Agi na nakanumutan dagiti senior citizen. San kanon arumba nga maturturan da pay lang iti pagbiag da. Tano taingandan. Ay, kanda dadakilan dagiti anak. Ngay ti dayta nga edad. Nakasimpamatan dagiti anak dad. Ay, dahil man ang magasin ti basaak. Ada nga ta sinurat ni Doming anay pablaak dito. Ay, niya dahil ito'y nagdakila tumatayab anay ibaskag dito yung. Kulaaw. Ay, malagip ko idobingak. Daytoy at tumatayab ti pagbutbut ngan may ide. Pangbutbuteng met kanyak day di apong uban. Manganop day di apong uban. Kat adday din sangput na anakabutbuteng adak kala tumatayab. Iso daytoy. Kastoy day di. Kulaaw. Ay. Kita mampay tidak duma picture dito Agkapikan. Tado pa pananmikin Rosa. Nagasakit niya balay da. Ay. Damat day ta hotcake alinuto ko na paborito, meriendam. Makamuka ditan. Sige.
Na, pimanawon. Ay nagkasat kan gusting. Makasurus-suron itay ni Suping. Ngemnay. Intimplanak pa iti kapiksak baya pimanaw. Ay, basa-basa man. Dahiti man may papanitikula ti basaek. Simpak iti kulimpyo ato gawkon. Nagsayaten ti biyag ti senyor. Mayat na iti tumba-tumba ato gawko. Pwera ba katorogan? Gusteng! Gusteng! Agawid kan! Ay, bakit? Guston day ta, apan ang pukpuk mo iti karkar madya anak ta. Apay, nakariingon aya. Ay, saan pa ay? Hangam adda ni amang. Isardeng mo ka noon, day ta, tay sunti makamoy di apo ko na. Ay, saan samot at nakabatbati akarkarma ni Gusteng ti napukawa ko. Tanimot amang tidimtang. Talaga ni amang tinapukkawam. Nangag na ka no, ti panangpukpukkaw mo kini Gusteng. Kiswa nagdardarasan ngay malatiw di tabalay tayaw. Ay, tintula pa kadandanunan ni Gusteng. Anya ngay, nakabatbati nga tana. Ay, umay kan. Amangan no sa bali pa iti mapukkawam dita. Nih. Sapay dito'y kalupaan ti mayam. Ay, makagatal da kita. Makagatal da kita bulong ti lupa. Uray apagsagid lang iti kudil. Kasanungot nataranta ako ni agbalibaliktad ti bukol-bukol ti matajay anak ta. Dito'y matgayam kalupaan ti naturungkon apang pukkawan iti karkarmana. Darasin yung agasawa. Sumikil ti bunga yan. Ala, Ay, darsam kidman. Amangan no agbulbuligaw-gaw manan ni Gusting ta. Ay, imbag talagkalman. Ay, apo, to'y apo ko ka na taraki akas kanyak. Awan lat di na masalsalaw ako nak. apay amang, anyaman ti nasalawnan. Di yu ibaga abanyas mo't itati ng kigkigtot kenkwana, idi napan ijay wae. Ay, saan abanyas? Anya nga rod amang. Nagpayak met ita. Awan payak ti banyas, iso asan na banyas. Alibot nga ta. Andan sa payak ti alibot. Saan mat? Saan nakabsat ti banyas, ti nagpakita iti alin tataaw, itay nagkidumak, anang ibunong. Nangibunong. Ay, nangikararag ti kunak. Iso Ay, nalabet nga da kinigkigtot ti anak mo, kidmat. Binalis na nga taa, kahit iso ti kinigtot na, iso adaytan, nakabatbatay. Ay, inaladan ti karkarmana. Ay, amang, alawon yun ni Gusting. Kakaiso na nga anak mi kan ayong. Dak kayat nga itaw-taw dagiti di makikita ti karkarmana. Alawen, di ka matanagan, kidmat. Alawag, ti apukaw.
Ay, gunod. Abagadusan mo abalaw ti karkarma jay apo ko ta. Namdama kadenggan tinamarswa tay kararag kaw. Sumangpet taon. Ay, apo jay apo ay. Ay. Saan mo abok-bokodan? Apo ko tadwa. Ah, Kakaiso na nga apo ko ta. una niya. Ay, adu tiagap apong kadata. Gampa, sanda nagtaon iti puli. Hehe. Malagip mo manin dagit na agkakataraki apo tot ko iti sabay. Asos, saan kung to malipatan ita? Adu dangag paiso. Na, Tanumanot bilang da. Isumati bilang ti babae sinaksaklot. ay hustan! Ipalagip mo man ako na ka. Ay, maragsakan kakit di ko ba Tadaak pala si bibiyag amang ipalpalangip ka na ganyan sinaksaklot mo. Ay. Imbag, tasaan lang nga sika tinatarake. Ada pa'y natartarake ng sika. Iswa, naitangal na gajay. Oray kaskasa daw. Amumutirik na. Tinaagawan iti tulang. Anya ato lang. Nakita babae. Ay, tulang. Katwan. Ay, Takas kala aso nakasarak iti tulang entangal mo. Idi kwan, inagaw ti paadam nga aso natartaraking am sika. Ay. Oh, saan kiti nakasjay dagiti aso tayaw? Busteng! Sumangpat ka! ay, nalagawan mananti manugang ta. Inakarayaten ida. Umay nga ta ni Amang. Umay dayjay. Nangagnalakit di ti berkakak mo. Sabay ko tamaalaw nanti karkarma ti anak ta. Ay, barang no na umaandan. Anagang angawan kat ibulos dan. Anya? No inala dagiti di makitkita ti karkarma ni Gusting. Akas iti ko na ni Amang. Sigurado ka no anagang angawanda. Ta marayaw da iti langana. Kaasimot ti anak ta. Ni Amang. Kasla agtadtadak manen nga sumungat. Wen, agrit-ritual nga umay ditoy. Mayat ti panagpaypayapay na, bayat ti panagtayaw na. Aguli magkalaan. Agaw-awag nga ta iti anito. Asidegan di ta arubayan. Nakakita mo't. Kasta talaga. Tapno saan a makigtot. No adag pakita kenkwana asaan ta a makita. Kun gayam, itayam na kun. Sige, kamutin na kun kadagiti nagatitidog ako kuna akaray kay mo. Ay, saan? Diyo ka matandi apo kak. Ay, gusto nga po. Saan ka sumarot iti ibagbagam? Anang kamatkan ka? Eh, mapantaan ko lao. Ay, saan? Ay, mata nyo ti apo kak. May La. kaya, Ay, Gusteng! Amang. Ay, Anyat na pasama. awanan. Intayaban ti kulaaw ni Gusteng. Anya? Ay, day tamat ni. Nakaturbay lang mo. Ti karkar mana ti kunak. Ada bakit kitak iti alinta tawag. Amang. Pumanaw kayo. Umadayo kayo. Tapno di kay may ramraman. Ay, kidmat. Rumarta dito yung kwarto. Pumanaw kayo. Nag-iguyot My God.
Anyat aramidam kanyak, ha? Ay! Imbag takadwara ka, apong gunod. Uwain, kat anyat ko na dyan nangalak ka data dito. Hindi ka mo. San ko amawatan ti sa una? Ha? Anyat na dyan, aya. Kulaaw. Ngay! Kung nagtumag, ay, amang anubalsan na ka na dyan. San samit? Awan gaway day jay, tanagkutong. Tulanglat makaraway di bagina. Ay, wala hanggang nagang angawam sabat na di ako laaw. Ay, magbagam, ayawin mo, kiingam. Ay, wan. Kastaunay ti pigurger di kulaaw nakita ka day. Ay, na. Imbaga ta nakabulos. Tano saan? Ay, nakiing ko man ah. Ay, saus, napabot ngan. Raba kamaya, di maibitin iti kasuoran, asir-siraman ti dila ti apoy ti dalikan. Pirmi abudeng na. Idimpan namin napigsana nagkayab-kab. Naibatakit ding. Ay, awan lat gonggonam nga agapilyedo iti kayabkab. Takinayabkaban na kalagayam tinakutong akulaaw. Ngamita, saan sigurado day jay, apong Ay, gunog. di kagar aramid. At data iti teritoryo da. Ah, Saan tangaam mo, no anyat aramidon da kadata. ay, dahil tala nga. Agtulag ta. Nay, anya taramidon ta apong. Di ka sumupreng iti ibagak nga aramidon ta. Ah? Tulag paikit din day ta? Masapol nga damot ibaga ka? Anya, Lakay kaunay na pong. Idinto ta ka bang bangwerak. ha? At ayo anapigpig sa akong da kayo. Ay na, kulipagpag ka na talaga. Pudpud no Apolina kati pamilya kayab ka. Ipakita kita. Asak di pudpud na kumakayab ka, bapong. Makapadanag mo't daamang kanti anak ta. Napanandangatan. Kuma, no di agkakapsot ni Gusting. Ti pagyamanak, masiguradok an alawon ti karkarman ni Gusting idibimangon. Ungang paiso. Anya dayi napasamak, lakay. Nasdaawak kini amang. Kasla na uyusan iti pigsa ay dinagpukaw. Sa idikwan, kila at apimigsa. Abulon ti panangiguyod ng kinigusting. Kat pimanaw dan. Kat mamati ak itan. Nga daging ginamol. Wano anting-anting ni amang. At dangatangag paiso. Kasta ti pamatik. Tano awan. Saan na basta makita ti ibagbaga na makitkita na? At datan diti kapuskulan dagiti nagtatayag a kayo, apaw. Ha? Di mo pigsaan ti agsaw apo. At damang mulmulagat kadata saan ko pa'y anakita. No sa dino ti ayan na. Anya? Di mo pigsaan ti agsaw ko nakman. Ay? O dajay. May sus. Ay, Aday ti dajay asanga apo. siya akong di makamuabong. Aginayad ka. Taamangan mo makigtuot kat tumayab adi mo masipuutan titurungin na. Ay, anya nga tano. Ay, kasan mo ta matilib ko asi bibiyag di ta tumatayap. Nagdakleran. Anya nga ta tumatayap di ta. Ay, ha?
Nakaputbutang tilangana. Ngapay akas lang nakuturan. Nakakapkap dagiti payak na. Ha? Ay. Hey. Kakapsut at mayabgot na tinag dita kasamakan. Ay. Nasa kustay, nagkitaan ni ang diswan na. Naiwan na pong. Ay, kakapsut ha pong. Uwan nga raw, di pa'y agkayab-kaban, nga ura na silimong. Nagdakalan na ito eh. Anya tumatayab na ito yapong. Agilan samit. Ay, mabitlaan. Ay, saan nga agila dayta? Kulaaw dayta, apaw. Ngay, dito samit yan nabulusa ka di. Agkukurot. Amang ano adda sakit na. Nagkutong mo daw. Pasig ato lang ti maari ka pa ti bagina. Anya nga iti maganap iti dayto no. Pulpugan tayo. Ala. Uri awan maganap ta. Yawid ta. Agam saan ta pulpugan. Nay, an mo tayo nga ron nga eh. Ay, basta yawid tan. Sakit nga taray ta ako lao. Naray samot na napamana na isang tayo apong. Ay, nagayang sugat na, pauk. Ah? Dahil nga tati nag-agal na. Iswakim mataw nga, sumot ka tantim patay na. Nagtibker ti panangibitin tayo dito kasuuran. Kiingin ta. Ah? Isonto ti mangbugaw ka dagiti bilit tulang. Inton agdawan dagiti pagay tayo. Ay, buwan anya. Agbalin langin na bambantay. Hala, ngayon ang pati sungrab. Ang bantayam kaampangan no masiraman dagita na puskol adot-dot na. Nawa na pa. Kasla si bibiyag bambantay na ito yan. Buwan Wala, panawan ka pa'y. Bantayam dahil takiing mo. Pinanawan na ko niya po. Pasensyakan kung lawa. Kiingan ka, tap nagbaling ka lang na bambantay. Ha? Ay, nagungar. Ha? Ay, isan, di na kayab kaban. Ay, di na kayab kaban. Di na kayab, ay, nabati batak. Dumi, mabali namin. Ay, mayat. Mayat na ito ginatang mikan suping ako limpyo. Tumba-tumba ti awag ti daddo mangem. Kulimpyo ti amok nga awag iti da ito. Ay, ang mga numadwaya akpayan iti panang itumba-tumbak dito. Kasta Ay. ati sinyaw. Umapal kan sakit di ngagtumba-tumba mo't bakay. Ay, nonyat, saan? Tuga mula dayta. Kasta ti ko na ba? Saan ka makasublat? Maya tagtugaw ditoy. Talaga amayat. Talaga pang senior. Uwan mat. Pang senior amaduulan iti kape. Kanon yaman ama merienda. Yay. Agkapikan. Na. Pangidiswak nga rod itan. Ang mga numaibuleng no idisok dita pangiparparabawam dita takyag mau. Ay, di sumlatan di talamisita. Ay, isua. Ano samlabasit agaw atin ng nukwa. Wendo, agtugawak pa'y dito ikat yawat ko tunggal umigop ka. Yay! Iunay ka mo dyan bakit? Ala, agtugawak pa'y Ibagam, lahat lakay. Itumba-tumbam lata deta tugaw mo, tapno ma-enjoy mo.
Apo na yun. Ibagam ano na sakit tinaka mo nagtimpla di tayag mo akapi. Ay saan? Nalagip ko lang itay nga oras ti panangipuk ka mo iti. Tay kapikon nga isupay! Iyay. Iso ang nagtimpla ako na. Sakbay nga pukaw ka. Kapikan lakay. nga po. Ituloy nga itarimaan dyan na baari kap tilalaktawa. Ay. Ayan tayo martilyo kas kadalan sa itayan. Na. Ay bakit sakton? Saan? Trabaho tumutla day jay. Ay salbag ni Ayat. Dapay nga rod ganas ko nga kapiita. Ay, baglakit din tanalakala ngayon sublik yan nadadal arikap tilalaktawan. Ni gusting nga ta. Talagan saan nga imakali yan nagtugawanan at tumba-tumba. Aginay adak man na sumrag. Paliiwak nga umuna no addapay di ta salas. Wano napankit iti kwarto ang naguldagan. Inayadag nga ilok at tiri daw. Na. Ay, urela nakanganga nakaplastar iti tumba-tumban. Apaw, sumang-atan ti bakaon. Pirmita ongor nan anak kanganga. Ano mo na ikot ti urok nan aya, dahi ta alaklakayan. Aginayad ako na sumrag. Di na kon madlaw dahi ta alumabas iti ayan na. Agrubata kit din. Nadagasa ko ni Rosa. Mapan kami ni punirarya. Nay, kunakit saan ang makariing dahi ta. Napaw. Sana kung nagpakada kindi gusteng. Awagan nak to siguro no di nak makita inton makarieng. Agsaksakit niya pong gunod. Wan, iso ang mapantayo di sampulang gate, Rosa. Sambutin tayo. Tas ibibiyag pa'y. Ado ti kayat ko amamuan kini apong gunod. Lakay nga tao na yan. Agasam? Apong nyo? Apong kun ititumang. Ay, kutuan atidog ti biyag na. Taimon una pailaan na tay, day di apong mo nga ama ni tatang mo. At idog kumamot ti biyag day di amang no di kinagat ti bakas. Bunan niya. Apay, kasano nga min tinapasamag? Agkagat gayam ti bakas. Kagat kinagat na nga ron. At nangamin bakas ngin sangpot ni apong gunod. Si bibiyag day jay ako na ni apong atarakan na. Kat, idikwan. Inted na kiniamang, paibaod na ijay sanga ti salamagay. Yak man na mo tapagammal na nagiriag day di amang. Nakabulos, je bakas. Ay, Kanagdardara mo't identitakyag na, takinurab ka na, je bakas. ay, sos. Ala, kat ison din patay na. Nga tana. Tan nabayag basit na nagimbag, je sugat na. Hindi ko naggurgurigor, aging gaasalan na nabigatan iti may sabigat. Kastagayam din patay day di apong. Ada yung amin ti ospital, iji sampulang gate. Sakit awan makukwarta idi apanawan. Kan mga gasmet ni apong gunod kunam Awan. Iso tinangag-agas idi. Awan madlat ta. Ng alala, agrubot tayon. Parang makamakam tayo ti may kadwa abiyahe ti jeep nga agturong ija sentro ti sampulang gate.
Tapno saan tayo mutunay ang maaldawan na sumangat ije sikyo. Alawin. Ala Rosa, agrobot na yun. Ay, apaw! Malasangan kay kakaysuna nga apo ka o kaya... Apong kidman. Nakapinpintas to'y apo ko. Imalakan niya. Nanay. Mangag na kayo ni Suping Inang. Agreklamo kat day. Uray! Karuprupak to'y nakapinpintas nga apo ka. Alawan, apong. Agkaruprupat tayo. Makamukay di da nga. Inka ngamin iti ayan ti asawam Tapno, di umay ditaw. Ipapas ko nga iliwan to'y karuprupak anapintas nga apaw. Uwan manlangan. Ala, ito gaw taman na pang agistoryata. Wan, apong. Ay, adagar aram kan? Ala ni apong. Dayjay pa di damagan na. Uwan tapno, amaw. No, agpaaram ka, daytay nataraki akas kinitatang mo Ha? Wan ko nam daytay nataraki. Daytay kas kinitatang mo nga anak ko nga imalamit la kanya nga apong mau. Ala, tulang sa langan tinabalkot di takudil na tatang. Uwan. Natayin ko na kumangam. Nagbatad mo't amang ti panagas-asog na. Sika mo't gusting. Intun kon madagdag amatay. Kanya madagdag amat. Uray anyat ibagbaga tayo. Uray pa'y ikararag tayo amatay kumanti may sa tao. No di na pa'y orasan pa'y amatay. Ulmat kit di Angam kitain nyo mo't Kaslabang kay talanganan. Huwag ngagpaiso. Niyagore kayo. San samar nga kang angasing. Kasaritak man. Apong. Ada kami apong. Apong, mangag na ka day. Ang mga natulang matan tatang. Sa natulang. Ang mga ano sa balik din tagasasog. Anya mo ditang ibagbaga mong lakay. Ay sus, delikadon sa. Tinasayat, rumor kayo pa lang dito. Ayan niya apong gunod tagasawag. Apay alumar kami pa'y. Tinggan may ati pa nagsarita yaw. Ang mga numakabat-bati kayo no itiday ta akutong na kikilat alumukmag santo bumaon. Ala, tila ibagbagayon tatang. Kasano pa lumok magitiday ta akakutungnan. Alan, ang mga nukarkarma na lang ang takas-asog. Rumor kayo pa ilaang. Ni, ala, anya dayjay. Kaslada nagpayakpak di tarwar ti tama. Ay, ada bantay ni apong gunod. Ha? Ay, Rosa. Oh my God. Ang rumortan. Ay, win, agtay-tayab nga tatikarkarmanan. Malalya kayo no di ka pala rumor. Itay pa'y anagsarde nga gasog niya pong kunod. Itay pa'y mo't nandiyak mas noon wagang angas pa'y winusanan. Malyawak mo't na mga pot iti agong na. Tanong maangsan masigurado asan pa'y anatay. Hihihi. Agin tuturidak man langin. Apong gunod, natay kayo ka dain. Karkarmayo ka di agas aso kiday. Apong, na kayo ka di nagkatawa. Ay,
Apay ngay asong garak matay. Nagkatawa kayo mo't ikunak ngam. Di mo't nagkuti na kita subilyo. Ay, kasla di tarwar ti tawat ayan tinagsao. Kulaw. Kado. Natay kan nga ingki kabayan. Sa kunday tao, ni apong mo, agun o. Tay kiniing ko ako lao ti agsasao. Ika agbutang. Simkelen to'y kulaaw. Anak nga an-anwan. Tasakon na ito'y apo. Denggam ti ibagak. Ngingi. Kulao kayo na pong. Bay amamati amin at tao. Dito'y asa anak pa'y anatay. Ibagak to. No kaano akayat kon amaamuhan da. Anataya kon anak kaidadita. Ay, po Diyos. Agpaiso ka di na ito'y. Angam, na kayo no, lamayan nyo ti bagik anak kaidadita. Agpasar pa'y laeng ti karkarmak alimugan dito'y natayan ako laaw. Apong! Apong godot! Mayabon ti karkarma na alimugan. Itinatayan kanakiing ako laaw. Anya day kinunam gusteng. Niyapong gunod. Apay ni apong ba? Ay. Nagsatan ka na. Ay. Natayan. Wan! Ay, saan pa? Ay, apay garound. Akas kaunay tapanagamlid bound. Anyat sa nisam ngay. Gabuta. Ta. Kwa. Diretsuan ti agsaw. Butang jedak kala tumatayab ang naggapot iti balay. Ay. Gusteng. Ay. Gusteng. Nakitam day jay. Itin sabot tawat ti kwarto nga yan ni Apong Gun o tirimuran na. Ay, dadya mo. Awan nakita kit ibagbagayo. Awan. Apay nagsangit ka ngayon. Lakayan. Di ko stay. Di mo pa'y sinumbatan. Ti damdamagit itay. Natay ka din ni apong mo agun-out. Urayan tayo ngagsubli ti karkarmana. Aniya. Timayab ti kula. Walin mo ganan ti karkarma ni Apong Gunod. Kasano da ito yan, kapit Gusteng. Kinunamat asan pa'y anatay ni Apong Gunaw. Ang apay adimat laagriingan. Nagsaw kami idirabi kapid. Bantayan tayo laeng. Matay to kanumot laeng. Anya, matay tumot laang. Ay, kwa. Eh, saan siguro nga imbaga kada kayo dainang timbaga kada kwada? Anya ti imbagam. Kwa, timayab ti karkarma ni Apong. Ngam agsublin tumot laeng. Anya? Ay, di ka man mangrabak kapit Gusteng. Saan alinuluko da ito'y? Podno ti bagbaga. Agsublin to ti karkarma ni Apong Gunod. Basta san pa'y anatay. Uncle Gusteng, Uncle, papaaya banda kayo da antisupin kan manang rusa. Apay ka now?
Mabuting da kano namang bantay kini apong gunod. Awan mo't timayat amang sublat kadakwada, iso ada kayo kano. Anya, Mapan kayo kuman. Ay kaduan ka kapid. nga laban nga rod, kapit kikoy. Ngam, mga nuad na sakit mo iti puso. Awan sakit ko kapid. Sige, kaduan ka. Kulaaw. Naluspak di taabay ni Apong Gunod. Kaped. Ah, Kulaaw day ta kilat asimurak manipot di tatawa. wen, dayta ti bagbaga, di kagbutbuteng. Ha? Agasog ni Apong Gunod. Makariingan. Ang mga numatayon. Anya? Anya amatayan? Nakariing nga rudan. Wan Apong. Awan. Matay ako. Awatem titawid mo kanya. Isak ngay mat. Apong Gunod. Patawid ang dakmot. Agulimik ka kapid. Ay. Anya ti tawid ko, Apong. Dayta kulaaw. Yawid mo. Ay, san? Jaket at tawid na Apong. Salpag. Jaket. Hindi yaman ako. Taga-inap lagayam ngam. Anya dayjay? Namindwa na taga-inap ko dayja kulaaw? At dan samot kulaaw amang bambantay kanya kaon.